Vous êtes encore en train de dormir? Merde, on peut pas passer là. Bon bah on va faire le tour, hein, tant pis. Mais quel con! Mais t'as pas compris? Tu peux pas y aller à la nage? Bah avec mon épée c'est un peu lourd. Toi t'es trop lourd tout seul. Mais moi j'en ai rien à foutre. On va tous la niquer. Ouais. Et Eris elle sait pas nager. Mais Eris, qu'est-ce qu'elle a? Pourquoi elle est venue avec nous? C'est à moi de la finir. Ouais. Il est mort. Ouais. Je le savais. Ouais. Grâce à mon décapsuleur 3845. 3712, 3750. T'as cette macro en fusion, elle fait naître n'importe quoi. Tous les magasins spécialisés. Je peux parler, ouais, c'est pas champion. Parole. Un champion. Prends le baiser des poutres. Non, pas de baiser, pas sur Iris. Ah, tu vas te baiser. Aïe. Ah, ça va la réveiller. Pas beaucoup putain, de baiser. Tu es en train de me parler, tu sais. Bah ouais. Qui c'est ce vieux? Qu'est-ce que c'est? Je viens de croiser un type là-bas qui portait un manteau noir. Un manteau noir? Non, un entonnoir. Je voulais simplement lui dire que c'était dangereux là-bas. Et il est passé là, il a tracé sa route. C'est Sephiroth? Un entonnoir, Sephiroth? Il y a aussi un type avec un manteau noir par ici? Oh là là, qu'est-ce qu'elle est pas belle! Hé, hey, pétasse, j'en ai des plus gros que toi! Ouais, on fera voir ça. Eris, t'as laissé pas faire. Je t'expliquerai tout à l'heure. Quoi, c'est ça? On ne peut pas y aller tant que le pont n'est pas baisé. Baissé? Je crois qu'il y a un interrupteur dans cette cabane là-bas. Elle n'a envie que de toi, que de ton corps. Wow, on se sent vraiment à l'étroit ici. Claude, vas-y! Vas-y, allez! Allez, Claude, ne se pas atteindre, voyons voir, voilà, c'est ça. Si je tourne ceci, peut-être que quelque chose ne tombe pas, ça, on va tout sauter. Ah, on va tout sauter. Mais il est con, non. On va tous sauter. Non. On va tous les niquer. Ouais. Oh. Ah, elles sont mortes, c'est joli. Joli. C'est pas très beau, hein. Fais-nous un souffle terrien. Ouais, on va voir à quoi ça ressemble. Regardez. Souffle terrien. Merde, j'ai raté, merde. Oh là là, merde, oh, je suis bourré. Hé là, comment as-tu fait pour arriver jusqu'ici? Écoute, je m'excuse, mais je ne peux rien faire pour toi. Je connais cette expression de la voix. Ah ouais, bah si tu peux rien faire, ciao. Mais ils ont tous le même accent ici, on dirait. Claude. Quoi? Va leur réchauffer les oreilles. Et dis-leur de changer d'accent. Y'en a marre de trouver toujours les mêmes sur le passage. Tu n'es pas d'accord? Sois un peu plus indulgent, arrête. Oh, c'est toi qui dis ça. On tourne le niquer. Ah, encore des champignons. J'en ai marre de champignons. Ah, je vais faire une désinfection de champignons, moi. Oh, merde, encore des... Aïe! Putain, c'est un Italien qui parle espagnol. Aïe! Putain, il frappe deux fois, c'est dans le... Mais oui, il parle de langue en plus, tiens! Non, pas ça! Je suis sûr que c'est sur moi qui va baiser, et voilà, ça y est, j'en ai tout sûr! J'en ai marre de me faire baiser! Oh là là! Oh putain, vas-y, mais... Ah, ta gueule! Ah, c'est limite! Et je vous parle que c'est sur moi qui le fait! Tiens, j'en ai tout sûr! Aïe! C'est ton bâton qui attire la foudre là. Ta gueule, je te fais conduire mon bâton. Tiens! Et il y aura de retour? C'est Elena! Mais non, tu te fous de ma gueule! T'es amoureux ou quoi? Attends ici! Je vais voir ce putain de PD là. J'ai pas l'impression qu'il m'ait si bien compris que ça. Hé, hey, PD! Moi le PD! Tiens! Aïe! Quoi? C'est à moi qui a fait ça? Eh, hey, regardez tout qui est ici. On dirait déjà chez toi, ça pue, hein. Tu vois beaucoup d'imbéciles ici. Ah, vas-y, parle, le nez ouvert. Regarde cet endroit. C'est entièrement de ta faute si Corellnar est devenu un tas d'ordures. Ah, d'accord, j'ai compris. Pourquoi tu ne dis rien? Tu as peut-être oublié ce que tu étais déjà fait ici. Tu vois, j'essaie de parler. Mais je suis désolé, mais bon.
Putain de sa mère, tu ne m'en mets même pas la fête. Mais c'est toi qu'on m'ouvre pas la fête. Oh, putain, ça pue. Mes clés. Je les ai un peu retrouvées. Les amis, écoutez-moi. Tu les as entendus? Ils disent que c'est de ma faute si cette ville est détruite. C'est de ma faute? C'est une ville, ça? Ta gueule! Pourquoi ça reste ma faute?